Blung hlâo Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ mơi hmâo mơnit mông biă kơ tơlơi mơthưr brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta hăng tơlơi prăp met pran jua hăng tơlơi ƀing tơpul Yuan ră anai kơ djŏp anih ñu jing plư tơ ih. Anŭn hmâo ayŏng adơi ta tơña kơ tơlơi lĕ kơ tơlơi mơi pơhiăp anai đa đah, đa đah. Anŭn ƀơi tơlơi anai khăp pap abih bang met wa. Mơi dŏ anih anai anŭn pơiă, biă mă met wa. Kơ tơlơi mơi yua đa yua kuat anai, đa yua điều hòa anai, kơ tơlơi kơtang mơ̆ angin, ăt kăn dưi lĕ mơ̆. Anai kuat yơh ñu mơñi, jing mơñi djơ̆ mik mơi hrip, anai lĕ ñu ngêñ hĭ đa hu jua angin. Anŭn mông anai mơi pơkra kơ lĕ điều chỉnh kơ lĕ dơ̆ng kơ tơlơi mik mơi anai hiư̆m pă kiăng djơ̆ hăng hơdră kơ tơlơi pôl mơnuih ta dŏ hmư̆ kiăng hmâo hơgŏm lĕ krep đĕ. Anŭn hơdră kơ mơi kiăng đung anai tơlơi yit lê, ruă rơwe hăng rĭm pô kơ tơlơi bruă. Anŭn lu arăng tơña ră kơ mơi kơ bruă Yuan prăp met kơ tơlơi ur krao lơ 30 blan 4 anai, thun 2025. Anŭn kiăng tơ kơ mơi ƀuh ayŏng adơi plei pla, kơ tơlơi anai anŭn rĭm čô ta, ta thâo hluh. Yua hơget lĕ ta pơkơdơ̆ng mă mơ̆ng lơ 30 blan 4. Yua hơget blan pơkŏn ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh tơ ñu. Kiăng blan anai lĕ Yuan yua toàn quốc anai anŭn tui kơ mơi hmâo hră mơthưr kơ tơpul mă bruă ƀing tơpul Yuan ñu mơ̆, mơthưr kơ lĕ hmâo gŏp ta mơ̆ mă đĭ ruă rơwe kơ tơlơi anai ayŏng adơi plei pla. Đa lu, đa tring pơpap ñe. Anŭn yơh ñu lĕ anai, lời kêu gọi biểu tình ngày 30 tháng 4 năm 2015. Anŭn 2015 ñu yua anai lĕ chiến dịch ñu yua tay chéo. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi chiến dịch biểu tình tay chéo anai lĕ anŭn ñu ƀing pul Yuan, ƀing pul hải ngoại tih ƀu tŭ ư ôh kơ bruă hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam ñu yua kơ tơlơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi chiến thắng ñu dưi gŏ lŏn ala lĕ dơ̆ng hmâo dưi djă ngă kriê lŏn čar Việt Nam. Anŭn kơ ñu čih lĕ dơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam đang cập trình tổ chức ñu yua duyệt binh kỷ niệm 50 năm. Kơ tơlơi anai, 55 thŭn, thắng cuộc ở Sài Gòn vào ngày 30 tháng 4 năm 2025 anai lĕ dưới chế độ độc tài và công an trị, người dân bị mất tất cả quyền tự do, dân chủ, hãy cùng nhau chéo tay. Anŭn ñu yom thưr tar ƀar mơnuih lŏn ala hăng tơlơi mơnuih hlơi thâo pơkơdơ̆ng kơ bruă anai. Anŭn yơh kâo kiăng tơlơi čun biă hăng tơlơi yit lê anai. Lu wơ̆t ƀing ayŏng adơi plei pla ta, ta tơngao wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam. Tơdah kâo lĕ, ôh ƀu djơ̆ ôh. Anŭn brơi rĭm čô ta ƀuôn sang ta kơsem lăng, tơdah kâo lĕ ôh djơ̆ yơh. Ñu kăn kal mơ̆ yua hơget lĕ. Ta hơnai lĕ dŏ, ta ƀu thâo krăn ôh. Hơbơi krŭ tơ kơ ta, hơbơi krŭ tơ kơ arăng. Anŭn rĭm blan rĭm thŭn ta krŭ, arăng krŭ brơi mơ̆ kơ ta. Arăng pơkơdơ̆ng brơi mơ̆ kơ ta. Rĭm ta ur nao krao, ta ur krao. Arăng kiăng tơm kơ ta. Pơ arăng ngă anai lĕ pơ ta nao ngă tơm. Pơ ta ngă arăng ƀu hmâo ngă pơ kơ ta ôh. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơi kiăng yit lê biă hăng tơlơi yit lê ruă rơwe ayŏng adơi ƀuôn sang Dega. Brơi ta pơñen mă rĭm čô ta, ta thâo hơdră kơ bruă anai. Yua ta mơnuih tŭ mă bruă kơ ƀuôn sang, ta thâo bruă djơ̆ bruă lĕ. Bruă djru pơ kơ arăng, ƀôdah bruă mă bruă pơ kơ ta. Anŭn đa lĕ lu mơnuih tơña kâo yua hơget ayŏng wa miet ñu, ñu tơña ră kâo anŭn. Hrơi pơkŏn ta ƀu ngă ôh, pơ hră anai lĕ arăng yom thưr lĕ ta kiăng ngă. Lơ 30 blan 4 anai. Hiư̆m phrâo ta thâo mă lơ 30 blan 4 đôč hă Yuan mă lŏn ta, ƀôdah ta thâo mơ̆ng hlâo dih laih. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi yit lê anai, tơlơi mơ̆, tơlơi ruă rơwe kơ mơnuih ƀuôn sang Dega, brơi ta pơñen mă. Hơnai lĕ ƀu djơ̆ ruah mơ̆ng kơpul anai, ƀôdah kơpul adih arăng tŭ ruah tŭm klum. Samơ̆ mơi ruă rơwe anai lĕ mơi ƀu djơ̆ ôh, găn tơ ih anăm nao ôh, anăm pơdah đĭ ôh. Mơi kăn djơ̆ lĕ mơ̆, mơi lĕ ngă nao bĕ. brơi tơ ih pơñen mă kơ pô ñu, pô ñu thâo. Yua bruă anŭn tui ta ƀuh anai, anai yơh tui met wa, tui ta ƀuh hơdră anai, Trai Čeo anai lĕ, Trai Čeo anai lĕ jing pơgang, pơkơdơ̆ng cộng sản ñu tŭ ư bit kơ tơlơi rơngai lŏn ala Dega ta. Jing ñu mơči ană ƀôn sang ta. Anŭn. Yuan lĕ ñu ngă bruă lĕ ñu plư đảng tơ ñu pô. Ta thâo yơh, Yuan ăt kiăng plư đảng cộng sản, ta kiăng plư đảng cộng sản. Samơ̆ mục đích ta lĕ ƀu hmâo plư đảng cộng sản. Yua kơ kơmơi kiăng ruă ruai ta kiăng plư. Yua ta hmâo plư đảng kơ ñu, kơ ta plư kơ ñu. Ñu plư ta. Ră anai ta rơkâo hăng tơlơi keh kal lŏn ala ta pô đôč. Ta hmâo plư đảng, đảng anai đảng adih, đảng cộng sản bruă ñu. Yang Yuan ñu pô. Ta kiăng kual hơjăn ta pô, ta hmâo liên quan kơ ñu. Yua anŭn ta tơmă kual. Yua ta liên quan kơ ñu đưm đă ră hlâo adih met wa plơi pla. Mă mơnŭk Nguyễn Văn Thiệu, Bảo Đại hlâo adih. Ta liên quan kơ ñu laih. Ñu anŭn ta iâu anŭn, kơ̆t ñu iâu anŭn. Tui tui lĕ anŭn. Ta rơngai ta pô mơ̆ hơdip pô ruang ta pô. Phrâo anai đôč ta thâo đảng cộng sản Việt Nam. Hlâo ta thâo đảng cộng sản, ta thâo mă đảng Cộng hòa đôč hlâo adih. Ƀing Yuan hăng đôč ta thâo hlâo adih. Hơdip hăng tơlơi ƀing ñu kơnơ̆ng sĭ mlĕ, tơlơi ƀing ƀơ̆ng thâo prai lŏn mă. Prai tơlơi mă lŏn sĕ rơnŭk tơ anai. Anŭn rơnŭk ñu anai ta ƀuh lĕ, ta ƀu hmâo chống đảng anai, chống đảng adih ôh, ta kiăng suốt đuaĭ hĭ ƀing Yuan. Ƀu kiăng ñu dŏ hơdip hăng ta ôh. Ta kiăng kriê lŏn čar ta pô, Dega ta pô. Khua ta pô ta kiăng. Anŭn ta rơngiă anai. Anŭn tơlơi đấu tranh, lu tơlơi đấu tranh anai. Đấu tranh ñu iâu nhân quyền, đấu tranh vì công lý, đấu tranh vì người bản địa, đấu tranh vì sắc tộc. Lu tơlơi đấu tranh, samơ̆ tơlơi đấu tranh, ƀơi ta ruah đấu tranh, ta pơkơdơ̆ng ta lĕ hăng tơlơi găl. Kual hơjăn. Bản địa. Anŭn ta kiăng. Tơlơi bản địa lĕ kơ ta kiăng dân tộc tự quyết. Yua anŭn ta pơkơdơ̆ng ră anai met wa. Dân tộc tự quyết, dân tộc Tây Nguyên. Bây giờ như bất cứ dân tộc ƀai ôh, dân tộc đặc biệt, dân tộc Tây Nguyên, yua sui thun laih ta rơngiă hlŭn kơ ñu. Yua dah mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ƀuh. Mi trŭn, ta djai pơ kơ Prăng trŭn, ta djai pơ kơ Prăng mơ̆, Mi trŭn, ta djai pơ kơ Mi mơ̆, Yuan Nam, ta djai pơ Yuan Nam mơ̆, Yuan Bắc, ta djai Yuan Bắc mơ̆ trŭn anai. Snăp laih. Anŭn hơnai ană ƀôn sang tơña kơ mơi, hiư̆m pă ta ur krao anai, tơlơi dưi kơ ta hiư̆m pă. Dưi mơ̆. Tơlơi dưi, tơlơi gleh mơ̆, tơlơi dưi anŭn ƀu găl ôh, yua kơ kiăng ta kâo pô ƀuh. Samơ̆ ayŏng adơi ta hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi thâo ta pơñen mă. Tui kâo hlâo thâo hluh kâo pô tui anŭn đôč ayŏng adơi met wa. Ƀu găl ôh. Bruă Yuan, bruă Yuan ñu. Ta lĕ bruă kual hơjăn ta. Anŭn kah ñu găl. Pơ ñu ngày 30 tháng 4 lĕ ta ur hrăm prăng. Pơ ta ur mơ̆ng thun 2001, thun 2004, thun 2002. Ƀu mơ̆ Yuan ur pơ kơ ta. Yuan ƀu ur hăng ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai, sa tơlơi abih bang bruă ta ur ta nao, tơlơi čeo tơngan anai lĕ ta hmâo soh ôh, samơ̆ abih bang bruă tơlơi anŭn arăng kiăng mă dân số chống đảng cộng sản găl mơ̆n. Samơ̆ điểm chính ñu lĕ kiăng quyền lợi kơ ta anŭn. Gleh mơ̆, ƀu hmâo yơh. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta thâo Yuan mă lŏn ala ta. Ƀu djơ̆ phrâo ngày 30 tháng 4 anăp anai ôh, rĭm ngày 30 tháng 4 ta pơkơdơ̆ng. Ta pơkơdơ̆ng nanao, nanao, grăp blan, grăp hrơi, grăp thun. Ƀu Yuan ủng hộ ta, Yuan ủng hộ ta ôh. Tăp năng ñu lĕ ih khủng bố ñu lĕ ƀu yơh. Tơ anŭn tui kâo, kiăng tơ kâo thâo hluh met wa, met wa anai, met wa khua mơdôn ƀôn sang ta hiư̆m pă ih thâo hluh kâo ƀu thâo lĕ ôh. Jing kơ mơi lĕ ƀu djơ̆ kơnang khua anai, bang khua adih. Ƀut tơpul anai, nao lui tơpul anai adih, hmâo abih bang bruă kơ mơi lĕ jing ană ƀôn sang. Mơi kơ sĕt lăng lĕ abih bang hơdră anŭn djơ̆ lĕ mơi lĕ djơ̆, ƀu djơ̆ lĕ mơi ƀu djơ̆. Mơi ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng bất cứ pô hlơi ôh. Hlơi thâo ngă lĕ ngă ih, nao lĕ nao ih, samơ̆ tơlơi nao anŭn lĕ anăm mưč pô anai, mưč pô adih ôh, tơlơi kăng hlơi thâo hmâo pran jua nao. Anăm lĕ mơ̆ng anai, pơ anăm mơ̆ng nao, tơ nao kơ lĕ ƀu jing ôh lĕ ƀuah lĕ pơtlon, mơ̆ng nao, nao, nao yơh. Mơ̆ng lĕ dŏ, dŏ yơh. Tơlơi anŭn ƀu thâo pơkŏ pô adih, pơkŏ pô anai, hlơi kơ nao, nao, sa tơlơi djơ̆. Abih bang ta pơkơdơ̆ng cộng sản soh. Ñu pơkơdơ̆ng cộng sản, loại pơkơdơ̆ng cộng sản lu loại pơkơdơ̆ng. Tui kơ mơ̆ loại ruai kơ ta anai. Đấu tranh vì công lý, ăt dŏng cộng sản ƀu yơh. Đấu tranh nhân quyền vì tôn giáo, ăt pơkơdơ̆ng cộng sản mơ̆n. Ta kiăng klah dŏ cộng sản sel đôč. Samơ̆ hiư̆m ƀai mục đích, hiư̆m ƀai ta dŏ ruah anai. Hơdră ƀai. Kiăng kual arăng thâo mă bruă kơ ta. Hơdră ƀơi arăng ƀu thâo mă bruă ƀơi kơ ta ôh. Anŭn ta pơmĭn yơh. Hơnai ƀing pôl phat kơđi hơnai. Ta lĕ hil eo jŭ đôč, ta lĕ. Samơ̆ eo kŏ ta tŭm hơdip pit tăm. Pơ eo kŏ eo jŭ eo soh ayŏng ƀôn sang. Anŭn mơi tlaih čun tơm anŭn ruă ruai ƀôn sang, tơdah kâo mơi ruă ruai ka ƀu tŭm nung ôh, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ. Leh mơ̆ mơnit mông ƀơi lĕ kơ lĕ tơ kâo pô. Tơlơi pơmĭn kâo pô, hăng tơlơi kâo thâo hluh tơm anŭn. Kâo ka ƀu hmâo hrăm lu ôh. Yua lĕ yua quan điểm kâo tơm anŭn kâo thâo hluh. Pơ mĕt wa khua dôn ƀôn sang plơi pla anih ta čĕ. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, pă hiư̆m ƀơi tơ ƀơi tơlơi thâo hluh tơ ih, leh brơi tơ ih ngă, brơi tơ ih nao, brơi tơ ih djru, kiăng tơ ih thâo, tơ kâo pô quan điểm kâo anŭn ƀu găl ôh. Mĕt wa. Tơdah, mơsĕ anŭn. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng.